Gele bona ditsobo zigele menen la ditau ije Hela ya fobane e be leng a o hlabile a kala moheso hela wa fatsa ke tsebe se ka thabisa motho bebe ka ga batho ke la phakatla di lata ba di mahlomoso motho go monna wa shwa le swele dikano le nna ke a moetsi go le mele ba hale le tshogile le tshogisitswe university ye kgolo ya fobane bana we tswa go se tsebe za monna wa shwa Bophelo ke le video tse ka bongata mano go mo phomelo le nteng di kwa di se khatla o teke di sa tasa ke Liphephetso tsa Bophelo di meeting ya mo pa go ha malaka tla o se mpe go sentse ka se mputsa ka tholwana tse bosupa mengwa ha lo bokane ke ile ka ga thopha maga ba se ga ntshwasitse ke apola ga ya bana ke lebisa go lona batsetsi ba mmino wa fama mona ke le tsebisa go na le kodulo le tla tlaletswa go di nyona ena ya phuputjana mme tlo fumana ya ka ga mafapa ohle a magangang go Mahlanya music e supile pholwa ka masisa pelo ke le ke tla menyepetsi ke a bo ba halo pelo ka hihi ke tswa ka ga mohema wa le bitla ke ntse ke phefumoloa a gaola ya